Mon engko' aolok salam, semangat iyâ. Ta' semangat, èpata' ngennengnga manjheng marèna, bhender. Ko' andi' èlmo ajhi parekkat bhumè. Cekka' burin bân jâ marèna ta' olok salam. Sè nondhu' onga', sè katondhu berri' balsem. Sè tegger, jhâ' lo'-malo'lo'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu khairum mimma yajma'un. Al-ayah, sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwassiluna wa tusahhiluna ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Al-mukarramin, para alim, para masyayikh, para ustadz, wa nakhussu bi dzikri akhina Kiai Haji Amiruddin, wa Kiai Haji Muslih Adnan, wa Kiai Haji Abdurrahman, Lora Solihin, lora-lora sè laèn kan ponakan, wa habibanal mahbub, Habib Keres, sè sanget abdhina amolja'aghi, tor sè sanget abdhina ta'zimi. Jhâ' ndhâr ghellâ' dhâggi'ân èocolna tasrèpa engko' bân. Bâdâ nahuna jâ, bâdâ i'rabba dhâggi' jâ. Antarana Keres bân Quraisy jâ. Bâdâ arèna. Enneng kadâ'. Sadhâjâ tan-tarètan sè samè molja sè hadir, para pecinta-pecinta tong-ghentong sè samè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kasempatan malem samangkèn, kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè odi' bân Allah. Amin. Mon pas matè malem satèya, bân, iyâ ta' mèlo tong-ghentong, gitu. Salawat serta salam senantiasa tercurah limpahkan dâ' ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau nantinya akan mengantarkan kita mulai siratal mustaqim menuju sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tan-tarètan sè samè molja, tes suara dulu. Cek suara dulu, ghi. Check in. Nara bunte', ghi. Trè-santrè sè din-raddhin, rè. Mon sè lakè' enjâ' ta' ngalem kok. Ru-biru mowana polana. Nara bunte', siap? Tong sèttong, duwâ', tello'. Yo. Momara noro' arè tes suara rèya. Dhâggi' bân mon ngennèng èkèrèmè bi' kok, bân. Kèrèmè bi' kok. Bhâreng kabbhi. Tong sèttong, duwâ', tello'. Jhâ' korang kompak, wa sè paddhu ta' maca, jhâ'. Maca kabbhi. Rè nyamana cek vokal, ya, cek vokal. Nyaman sowarana bân, kèrèm engko' dhâggi', bân. Yâ, mè' kala' ginjal jârèya, bân. Yo, tong sèttong, duwâ', tello'. Pa', empa', lèma', ennem. Yo, ta' kompak, ya. Apa kèng tako' sala tadâ' rè-marè? Yo, ulang molè. Tong sèttong, duwâ', tello'. Pa', empa', lèma', ennem. Ennem ajâ tèngghi. Ennem tekan, ennem ajâ. Lè, pola kalè. Tong sèttong, duwâ', tello'. Pa', empa', lèma', ennem. Para' la. Para', para', para'. Para', para'. Ajâ bâdâ artèna jâ marèna. Toro'aghi bân artèna, ya. Yo, tong sèttong, duwâ', tello'. Pa', empa', lèma', ennem. Tong-ghântong kala engko'. Pa' emma' padâ senneng. Kala marèn. Nyaman sowarana. Berarti bân terro ngala'a jârèya. Arèya lagu terbaru, Pak Ji. Polana ghellâ' nganalè tong-ghântong rè dinna' ko. Para rabu, para tarètan sè samè molja, sè partama kita wajib asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mangkèn, sè lakè' asongko'an kabbhi, sè binè' ajilbab kabbhi, sè lakè' asarong bân acalana, sè binè' Nyaot, ghi? Nyaot, Nyi? Ajuba. Ini nandhâ'aghi bahwa panjhennengngan sadhâjâ orèng ongghuwân. Ongghuwân? Orèng Islam. Dhâbuna Allah ghi' bhuru, Bismillahirrahmanirrahim. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu." Bâdâ tafsirra dhâggi'ân, ghi. "Qul bi fadlillah." Qul, koca'aghi Muhammad, "bi fadlillahi," kalabân Allah mabâdâ karunia. Karunia Allah, tentang karunia Allah, "wa bi rahmatihi," bân rahmat-rahmat Allah, "falyafrahu," maka bhunga'a sampèyan kabbhi. Dengan adanya karunia Allah bân rahmat Allah, orèng Islam wajib. Kalabân kasennengngan panèka para tarètan, ghânèka khairun, itu adalah lebih baik, mimma yajma'un, dhâri bhârâng-bhârâng ponapa sè ampon èkompollaghi panjhennengngan odi' è alam dhunnya. Panjhennengngan ngompollaghi mobil Pajero, panjhennengngan ngompollaghi mobil Fortuner, panjhennengngan ngompollaghi mobil Alphard, panjhennengngan ngompollaghi dedet. Itu masih lebih baik panjhennengngan panèka merasa bhunga kalabân bâdâna karunia Allah bân rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sè èkoca' karunia bân rahmat Allah? Adalah sèttong, kita berada di agama Islam. Nomor dua, Al-Qur'an. Sèttong, agama Islam, nomor dua, Al-Qur'an. Para rabu, perlu dipahami dan perlu dipelajari. Bâdâna Islam bân bâdâna Al-Qur'an èngghi panèka sangkèng karna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon jhâ' sangkèngan Kanjeng Nabi tidak dicipta, maka agama Islam ta' bhâkal samporna. Al-Qur'an akan tiada. Dengan adanya Kanjeng Nabi Muhammad panèka, maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon falyafrahu, pabhunga, pasenneng, kaulâ bân panjhennengngan bisa maso' agama Islam, bisa belajar. Yo coba samangkèn congo' neng agama Islam. Tahlilan sè bâdâ neng agama, pa'-polowan sè bâdâ neng agama, nya'-nyè' salameddhân bâdâ neng agama, nya'-nyè' polè ngakanna polè acarana agama. Di luar Islam tadâ' acara, para tarètan, la nèka panjhennengngan èpakon falyafrahu. Bâdâna tong-ghântong karna aghâma Is. Bâdâna maulid karna aghâma Is. Bâdâna ghântong bân bâdâna maulid ka'dinto karna bâdâna Al-Qur'an yang di dalamnya. Kenapa kok ada Al-Qur'an dan agama Islam? Polana bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâjjhrâ dhâddhi orèng Is, mon pas dhâddhi orèng Kristen biyân, Bu. Ya, ta' kèra long-polong nga' rèya. Mon pas dhâddhi orèng Hindu biyân, matè obbhâr biyân. Matè yop. Orèng Islam matè. Marè buntu. Bhendhem. Ayo towaf, Jong, bhendhem. Dâpa' ka dâlem samarèna bhendhem nyèlè ngèrèng kasokan. Apa ètowaf? Ayo apa ènga'-anga' koko rowa, dâ' iyâ terserah can kalakowanna jârèya dhâggi'. Para rabu, dhâddhi keberuntungan kita ponèka èpadhâddhi orèng Islam sarengngan Allah Ta'ala, banyak hikmah-hikmah di dalamnya. Karna è dâlem ponèka bâdâ Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sokkor, ghi? Asyok? Sokkor. Para rabu, panjhennengngan mon santrè engko' la jamin lah, jamin, jamin. Mon santrè jamin. Samangkèn panèka saya teliti, sudah 3 tahun lamanya antara zikra Maulidur Rasul kalabân 17 Agustus anèka selalu bersamaan. Ghi napa bhunten? 17 Agustus bân Maulid Rasul panèka selalu bersamaan. Sè taon lambâ' jhughân enga' nèka, abhâreng bân 17 Agustus. Sè jhu lambâ'ân abhâreng bân 17 Agustus. Lah, yang sangat saya khawatirkan, para tarètan, orang yang di luar santri, walaupun ada di agama Islam, tapi mereka ponèka ghi' lebur bân senneng noro' apa pargoy? Apa joget? Bisa ajoget karna bâdâ apana? Karna bâdâ sound horeg. Bâdâ sound horeg. Horeg, bânnè horeg, horeg. Sound horeg rowa, Bing, sè magedrân monteng roh. Aro sound horeg. Ya, sampè' bân MUI diharamkan sound horeg karena magedder anggota badannya seorang perempuan. Bânnè karo ghun monteng sè agedder, sè mentol duwâ' è adâ' jârèya. Aget. Ècapo' apa? Ècapo' sound horeg. La samangkèn ghi' bânnya' para tarètan orèng sè lebur noro' apargoy. Yang di dalam pargoy ada dancer. Yang di dalam dancer ponèka bâdâ alekser. Alekser. Sapa sè alekser jârèya? Orèng binè'. Mon rèng lakè' tadâ', ta' toman alekser. Sè alekser orèng, la, di situ para tarètan sè samè molja, kalamon panjhennengngan ponèka ro'-noro' ka'dinto, maka panjhennengngan termasuk golongan orang-orang yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalamon orèng ponèka lebur noro' pargoy, maka orèng ghânèka ta' èman ka abâ'na, ta' èman ka bhâdhânna, ta' nèser ka abâ'na, ta' nèser ka aghâmana, ta' nèser ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, sè dâteng rèng dima'an, yâ? Rajung malolo, oh, jhâu rèya. Mon sè pajung ko' yakin ta' kèra noro', jâ' ta' kèra noro' pargoy, yâ apa, oh, jhâu, malarat jhâlânna. Dhâddhi noro' pargoy jâ' toron ka pajung mè' malarat. Mala, palèng langsung jân-ojânan, bo, jhâlân dhibi' sokona. He, pargoy. Pargoy nèka para tarètan, ghânèka ngonjhâng kamaksiatan, madhâteng kamaksiatan, aghâbây dhusa dâ' ka orèng laèn, utamaèpon aghâbây dhusa dâ' ka Allah. Silahkan panjhennengngan ponèka noro' pargoy mon ta' èman ka abâ'. Silakan panjhennengngan panèka noro' dancer, mon ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon ghi' andi' rasa èman, senneng ka Ghustè Rasulillah, ayo belajar sakonè', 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 sakonè'. Sèngghâin pargoy, sèngghâin dancer, ma'lè ta' dhusa dâ' ka Allah Subhanahu. Ayo, selain trè-santrè rè, sè budi ro, noro' apa enjâ' pargoy rè bâri'? Ngacung lah, ngacung, ngacung. Iyâ, polana padâ iyâ, pangoca' bhunten. Noro', jân. Sè noro' andi' dhusa dâ' ka Allah. Ayo, ayo istighfar kadâ', ma'lè dhusana ta' èghibâ ka maulid malem satèya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan shaliha. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan shaliha. Terrossaghi kaagungna Gus Dur, ya Rasulullah. Tarik. Ya Allah, sapora'aghi mereka sadhâjâ, Ghustè. Sapora'aghi hadirin sadhâjâ, Ghustè. Sapora'aghi yang berdosa semuanya. Sapora'aghi sè maksiat sadhâjâna, ya Allah. Sapora'aghi. Cokop. Dhusa dâ' ka Allah. Dhusa dâ' ka Allah. Alasna para tarètan niat ngormat orang-orang yang berjuang mempertahankan negara Republik Indonesia. Alasna. Sala la abâ' ta' noro' aperrang, apargoy kana ta' ollè, ya' can orèng. Bânnya' resikona pargoy panèka para tarètan. Apa di antaranya? Salat pasti akan ditinggalkan. Mon mangkat kol 10, terros ka kol 12 sampè' pokol 5 sore, molè dâpa' ka compo', ta' kèra sempat abhâjâng dhuhur bân arapa polana, paya. Èpaènthèng bân orèng samangkèn, yu, ma' ta' abhâjâng dhuhur bân, oh, kennèng kodho' mon jârèya. Pas ngoca' kennèng kodho'. Mon èros-terrossaghi kodho' jârèya, bâ'ân ghu-lagghu bhâkal dhâddhi kodho'. Bhâkal dhâddhi kodho'. Arangka' bâ'ân ghu-lagghu. Arang. Dhusa dâ' ka Allah. Mangkèn pikir para tarètan sè samè molja. Mèsalla pargoy sampèyan ghini èkèrèm ka Jenderal Sudirman, èkèrèm ka Bung Karno, èkèrèm ka Cut Nyak Dhien, èkèrèm ka Bung Tomo. Ayo. Ayo, coba pikir ghânèka. Mon pas Bung Tomo, Bung Karno, Cut Nyak Dhien, dan lainnya èkèrèmè pargoy bân sampèyan, dhâddhi apa? Mara, yang tadinya tenang tidur di barzah, pas èkèrèmè pargoy bân masyarakat Indonesia, maka seketika itu juga èdâtengngè malaikat Mungkar Nangkir, èpop, èpop. Kenapa? Karena èkèrèmè ngoca' ghi' polè orèng, "Pon marè, Kè. Ètahlillaghi pon marè, èmaca'aghi Yasin pon marè, pada tanggal 17 Agustus kassa' pon marè." Enca'na. "Pon marè," enca'na. He, makè pon marè, mon ètopoè maksiat, kalakowan bhâghus ghellâ' bhâkal, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, rè kadâ' ngajhi ghâllu, rè penting rè kadâ' ngajhi. Ra ghâjâ' marèna terserah la, ayo mencari ghâjâ', ghâjâ' samalem bân ko' marèn. Yang ta' kèra ngala' tong-ghentong rè jâ' bân. Para tarètan sè samè molja, jadi jangan dibikin alasan ka'dinto, mon pas sampè' adhingghâl sholat. Jhâ' dhingghâl sholat, karena sholat ka'dinto adalah perintah Allah langsung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon neng-enneng kamolotan segghut dâteng. Mon neng-enneng kasholawatan man-kaman dâteng, tapè sholat ditinggalkan, berarti panjhennengngan panèka tidak menghormat dan tidak menghargai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngèdhing? Ngèdhing? Paham? Paham, ya? Mon paham, jhâ' kala korangè. Ma' ta' dhâddhiyâ ma'siyat parghâi, mara. Mara, ko' taon satèya ambu, ko' 2 taon ta' nyongngo' jâ ko' parghâi. 2 taon. Kenapa? Sè congngo' tatangghâ dhibi'. Dâ ngodâ ghi'ân. Embu' mon polana ghi' ngodâ. Ro, dinga calana'an serret. Èabâsaghi budi, ro, enga' bâna trek. Iyâ, dâ', enga' baskoma bakso. Ajiyâ sè ngèbâ ma'siyat. Mon pas sènga' baskoma bakso jiyâ èdulângaghi ka Bung Tomo, ro, adâ', ro. Èpop? Èpop. Paham, ghi? Paham, ghi? Jadi, para rabu, jangan mendatangkan kemaksiatan dan kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'lè ta' èdhukanè sarengngan Allah. Para rabu, para tarètan sè samè molja, mungkin tentang zikra Maulidur Rasul. Nga'-ngènga'è lahèrèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad beda dengan umat, mon Nabi Muhammad èkènga'è pas èpalahèrra, tapè ketika umat panèka èkènga'è pas sèdhâna. Yu, kènga'è, yu, kèdingngaghi, yu. Santrè rè bi' engko' ya lo kayu ghi bi' engko', malè lekkas towa bân. Amin, yan. Lagghu' towa ongghu bân. Para rabu. Mon Kanjeng Nabi èkènga'è kalaèranna. Ommat èkènga'è pas sèdhâna. Ma' bhidhâna ka'emma panèka bhidhâna. Mon Rasulullah, kenapa kok cukup hanya diingat kelahirannya, para tarètan? Karena Rasulullah panèka ampon èjamin maso'. Seandainya Rasulullah panèka tidak sholat, seandainya Rasulullah panèka ampon ta' ngalakonè ibadah dâ' ka Allah Ta'ala, karena Rasulullah begitu dicipta oleh Allah untuk menjadi kekasihnya, maka sanaosa ta' asolat Kanjeng Nabi panèka èpaso'aghi dâ' ka sowarghâ sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong, para tarètan, Nabi ta' padâ bân manossa sè laèn. Walaupun Kanjeng Nabi panèka ampon èjamin maso' sowarghâ, ghi' mencontohi dâ' ommaddhâ, ma'lè ommaddhâ panèka ta' dhâddhi orèng sè nakal alako ibadah dâ' ka Allah. Kanjeng Nabi sholat, kita, oh, ta' nyaot. Mangkana mon entar ka pangajiân rowa jhâ' mokadâ', Pak. Entar ka pangajiân jhât la lo'-lo' rowa. Kanjeng Nabi sholat, kita. Kanjeng Nabi puasa, kita. Kanjeng Nabi senneng ngalakonè sholat tahajjud, kita. Ta' nyaot. Tahanyut. Tahanyut dâ' emma. Tahanyut dâ' emma. Tatèdung nya'-bânnya' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad panèka bilâ payayu molaè dâri lako. Sorè entar ka kasorra ta' abecco kana. Jâgâ sampè' terkas èkènga'ana polè sè lambâ'. Ayo, èkènga'è rèya, apalagi neng è bungkona. Malè ta' dhâddhi orèng sè lalu terhanyut bân. Compet arè, compet matana, metto arè. Ah, nyaot. Ajâriyâ ommat, ommaddhâ Nabi Muhammad, molaè dâri lako, katondhu paya, langsung nyorsor ka katèdunganna. Pas ta' enga' ngèdhâ sampè' jâgâ, Terkas acompet arè, compet matana, metto arè. Jhâ' dus-todus, yu, oca' pas. Ollè? Ma' todus, yu. Cis, acis, cis. Jhâ' dus-todus, cis. Cis. Andi' kanca nyamana Acis. Aziz bânnè, Acis. Rèng Jubung. Aji Acis nyamana. Kèng hajjina neng è Poger. Ta' ka Mekka, jâ'. Ah, mangkana nyamaè Ji Acis gitu. Yo, compet arè, compet matana, metto arè. Aduh, bâk dus-todus, yo. Coba pakompak tanpa saya. Satu, dua, tiga. Yo. Compet. Bhâreng, tong, dua, tello'. Aduh, jhâ' rèng rè lagu Madhurâ kana' ma' ta' bisa. Yo, bhâreng lakè' binè', compet arè. Ma' ta' bisa sè nerrossaghi. Yo, pakompak malè ta' teppa' ka empèyan nèka. Parkara teppa' ka empèyan, ya jherrain. Compet arè, compet matana, metto arè. Bhender napa enten? Bhender napa enten? Coba la orèng jâgâ tèdung entar dâmma. Ayo entar dâmma. Mon sè andi' jeddhing entar ka, mon sè ta' andi' WC entar ka, ngano apa, ro? Bhender. Mangkana bhidhâ bân Kanjeng Nabi, manabi Kanjeng Nabi ponèka compet arè, bhunten. Ta' compet socana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ponèka mèkkèrè ommat selalu beribadah kepada Allah. Ma'lè ommaddhâ ponèka sala. Ma'lè ommaddhâ sala. Dhâddhi kalamon bâdâ orèng ghi' compet arè, compet matana, metto arè, metto taèna, ta' kèra nganga' cèngkol rowa. Ajiyâ nyamana ta' nèser ka Kanjeng, ta' cinta ka Kanjeng, ngok neng ora kok cinta, bilâ tèdung dur terkas sampè' ghu-lagghu. Ta' cinta. Buktèyaghi cintana sampèyan, napa can sè ghellâ', bilâ kita ponèka Kanjeng Nabi melakukan salat, kita melakukan, Kanjeng Nabi puasa, kita puasa. Kanjeng Nabi ponèka menghindar dari pembicaraan yang tidak baik, kita harus menghindar dari pembicaraan yang tidak baik. Kanjeng Nabi ta' toman san-rasanan tatangghâ, mon terro salamet, kita harus, hah? Harus arasanan. Ta' ollè arasanan. Kanjeng Nabi ta' toman afitna'an tatangghâ, kita ta' ollè fitna'an. Kanjeng Nabi ta' toman bâji'ân ka kanca bân ka tatangghâ bân ka tarètan, kita ta' ollè bâji'ân ka kanca bân ka tatangghâ bân ka. Toro' Kanjeng Nabi, mon panjhennengngan ponèka terro dhâddhi orèng sè èpasalamet sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ panjhennengngan ampon noro' para rabu dâ' lampa-lampaèpon Kanjeng Nabi Muhammad, maka ghu'-agghu' panjhennengngan ponèka akan dikawal maso' dâ' sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bâdâ hadis abhâreng ka'dissa', "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa orèng sè cinta ka engko', lebur ka engko', kana bâdâ orèng jâ ma'i abhâreng engko', fil jannah, bâdâ è sowarghâ. Yang dimaksud, panjhennengngan ponèka ta' akompol bân sowarghâna Kanjeng Nabi yang mengawal panjhennengngan. Nanti manusia ponèka mempunyai perumahan khusus di surga, yang kalau amal ibadahnya baik dan banyak, maka sowarghâna panjhennengngan bhâkal èpaluas sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa rumah di dunia? Dâ' artèna. Compo' neng è dhunnya ponèka para rabu palèng lèbâr 10 kalè Sanga', mon neng è sowarghâ para rabu, orèng panèka bhâkal diperluas nanti rumahnya di sana sesuai dengan perbuatan ibadah kita masing-masing. Sè cakang, sè bânnya', sè bhâjheng alako ibadah, sowarghâna bân Allah Ta'ala èpaluas. Sè nakal, sowarghâna conto di dunia ampon para rabu, conto è dhunnya. Bânnya' orèng è dhunnya panèka romana rajâ, bânnya' neng è dhunnya panèka romana kènè', bânnya' enga' ghânèka. Itu contoh yang akan terjadi nanti di akhirat, yang akan terjadi nanti di surgaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaghâli? Ngaghâli? Ayo, paterro samangkèn ngen-kangen panjhennengngan panèka terro maso' sowarghâ, yang sowarghâ panèka tingkatannya tertinggi. Apa itu? Adalah sowarghâ Firdaus. Sowarghâ Firdaus panèka para rabu akan bertingkat-tingkat ke atas sampai 100 tingkat. Ghânèka sè bhâkal èkaandi' panjhennengngan roma paghi' bâdâ neng akhèrat. Kalamon panjhennengngan cakang alako ibadah dâ' ka Allah, mon sè nakal, mon sè dâlmos, insyaallah mon andi' roma neng akhèrat pojhur, andi' roma neng akhèrat ta' andi' roma, panjhennengngan bhâkal èghâghârraghi ka narakana Allah. Naudzubillah. Pa', rèng Du' Embuwân rè bâdâ rèya. Rèng Du' Embuwân, rèng Dimma Tengkir, rèng Cempaka'an, Sokarambi, Manggis rè bâdâ. Saya mencontohkan sholat, sholatnya Rasulullah sè bhender. Ya, Kanjeng Nabi manabi asholat, enjâ' ko' ta' cu-molucu jâ' enjâ'. Nyontowaghi sè bhender. Dâ' remma mon takbiratul ihram ngangghuy mic ngarè. Adâ' mic anu ya, adâ' mic sè tanpa kabel, adâ'. Hah? Sabâ' dimma mic rè? Nyèsè lebur rèng binè' monga jârèya. Adâ' sè tanpa kabel. Sagu ya. "Shallu ra'aitumuni kama ushalli," ya. Dhâddhi, asholat sapanjhennengngan akadhiyâ sholatta Kanjeng Nabi Muhammad. Akadhi sholatta engko' kata Rasulullah. Takbiratul ihram. Bâdâ duwâ'. Ulama berpendapat bâdâ duwâ'. Bâdâ sanèka. Allah. Sejajar bahu. Ngghi. Bâdâ sè sejajar bahu. Allahu Akbar. Talpè'aghi ka atè. Sè kacèr talpè'aghi, nèka. Ka atè. Nèka pergelangan kanan. Bar. Bâdâ sè jempol ka'dinto menyentuh daun telinga. Allahu Akbar. Ghânèka jhâ' korangin, jhâ' lebbi'in. Jhâ' korangin, jhâ' lebbi'in. Ghi' bâdâ orèng pajung abhâjâng ngeddhek, "Allah." Ghânèka nyamana ngalebbi'in. Ngalebbi'in nèka ta' ollè. Bâdâ sè rèng mamèrèng. Allahu Akbar. Arè. He, mon sondhâ bâbârâmpan komat jhâ' abhâjâng. Ngartè? Ta' sarèng mamèrèng, ta' osa. Nèka lambung nyamana nèka. Nèng lambung, ta' ollè. Kodhu nèng iyâ. Anapa ma' kodhu nekket atè? Karena kita ma'lè konsentrasi menghadap Allah, ma'lè bhâghus dalam melakukan sholat sè lèma bâkto. Ruku', Allahu Akbar. Adhângnga ta' ollè. Nah, nèka ta' ollè jâ', Cong. Mon bâdâ rèng abhâjâng enga' jârèya, Cong, berarti orèng jârèya marè taraddhâ', Cong. Yâ, ta' ollè adhângnga ngarè, ta' ollè. Lurus, nga'èl, yâ, nga'èl lurus, Allahu Akbar. Mon nongngep dâ' iyâ, yâ kèng ngo'-nyongngo' pakakas jârèya, Cong. Ta' ollè, sè bhender. Jhâ' ngo'-congngo' pakakas jâ. Jhâ' ngo'-congngo'. Na'-kana' pondhuk rèya, bât ngalarbât biyasana. Enjâ', ayo satèya logika, logika, ya, pèkkèr. Mon kembhâng, kembhâng neng iyâ pot, ya, kembhâng neng iyâ pot, ramon ro ajhâlân pa enjâ'? Hah? Ajhâlân pa enjâ'? Bâ, maksodda berta pa enjâ' ramo' mon neng iyâ pot? Apa polè bonsai? Ya, ajhâlân pa enjâ'? Ta' ajhâlân, tapè bilâ ju-kajuwân ètamen ka bhumè, taborot, taborot, apana? Ramo, na'-kana' pondhuk dimma bâdâ sè sempakan, jhâ' tadâ'. Hah? Dhâddhi jiyâ, Cong, bât ngalar bât, Cong. Bât ngalar bât. Sagellâ' rè iyâ ngara jârèya. Ta' latèn congngo' marè ngomong, Cong. Jhâ' ngo'-congngo' mon parappa'na abhâjâng malè khoso'. Mon santrè kaulâ yakin sholatta bhendher. Kenapa? Karena sudah dibimbing, ya, difasohah oleh akhina shighar, Kiai Musleh Adnan ampon ditunjukkan dengan benar. Sè kobâtèr masyarakat awam, masyarakat awam dhâng-kadhâng, yu, tidak menggunakan tuma'ninah. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Maca apa jârèya? Mara. Maca apa jârèya? Paling tidak ara tarètan kesempurnaan dalam baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih. Sakalèyan saos kor pateppa' panjhennengngan ampon ollè aonga'. Allahu Akbar, contoh. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Pateppa' bâca'anna ma'lè bhâjângnga ètarè. Engko' ghi' bânnya' ngèdingngaghi bhâjângnga rèng sadhisa. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, pataras samawati wal ardo. Ayo pataras, pataras dâ' remma. Fatara sè bâca pataras, bâ-ngobâ. Bâ-ngobâ lafat. Ta' ollè. Ta' ollè. Yakin, mon santrè kaulâ karna ampon bâdâ sè abimbing, mon orèng umum karna masyarakat umum panèka karo ghun ngèding dâri pèng-kopèng ka kopèng, maka insyaallah di situ tidak akan ada kesempurnaan. Malana mangkèn empèyan èajhârâna bân kaulâ sè bhendher. Makanya juga memilih imam-imam yang baik, yang fasohah tartilnya bagus. Kalamon fasohah tartilnya bagus, panjhennengngan akan menambah kekhusyukan dalam melaksanakan sholat sè lima waktu. Contoh, Allahu Akbar. Bibir dalam pengucapan selama Allahu Akbar, atè maca ni, Allah, atè maca niat. Allahu Akbar. Ta' ollè nga'-ngènga'è sesuatu. Sampèyan umpamana abhâjâng mangkèn è pondhuk otabâ neng man-kamman. Masjid misalnya abhâjâng sampèyan, Allahu Akbar. Engko' malemma ollè centong. Bân cerrèt. Lagghu' malem ngallèya ka Dinoyo. Engko' ngala' sè rajâ'ân. Umpamana, kèr-mèkkèr nga' ghânèka sampèyan. Ta' khoso', ta' essa bhâjângnga. Sè umum para tarètan orèng bâbinè'. Bârâmma orèng bâbinè' ketika melakukan sholat para rabu. Ya, ya, rèng binè' rè kèdingngaghi. Saamponna orèng binè' maos takbiratul ihram, abhâreng bân ojhân ghâgghâr. Allah, krodhu', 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 krodhu'. Adhu, katho' ta' ètolong. Ajâ. Sè umum nga' jârèya rèng binè'. Bhender, yu? Bhender? Mon bhender, jhâ' kalako. Ta' essa sholatta, ta' essa. Sampai selesai dalam melaksanakan sholat dan memilih imam-imam yang fasih. Contoh, ollè imam mangkèn. Mestinya imam kan bâdâ makmum neng è budina, jhâ' makmum bâdâ è adâ'na. Ya, contoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nèka ghulâ nomer duwâ' Entat Nur Hadi. Nomer duwâ', mon Entat Nur Hadi, wuh, jâgâ ka bulun kolè'. Jâgâ. Bun-bunan cellep dhibi' mon Nur Hadi maca Fatihah, èsto. Senneng ghulâ sowarana nèka. Senneng. Senneng. Aplos, beri aplos kada? Beri aplos. Ini contoh, hi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Coba empèyan teppa' ka imam Jawa Tenga'an otabâ ka Ambuluwan, Guru. Mon Ambuluwan bân Jawa Tengnga ngoca' Al-Fatihah, Al-Fatihah, yo. Semua seperti itu Jawa. Conto samangkèn, ngghi. Dâ' remma jâwâb sampèyan mon sampèyan ama'mum ka rèng Jawa Tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Orèng Jawa? Orèng Jawa? Mon ta' parcajâ, tanya ka Asis, wa. Asis segghut entar ka Jawa Tengah, mon ngimamè ngajhiyâ. Asis toman ngèdingngaghi adzan, can. Dâ' remma can Asis adzan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, can dâ' can Asis. Adzan rèng Jawa Tengah. Sampè' ka sorat Fatihah dhâddhi imam ngajhiyâ. Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Goblok. Gop. Gen. Tarètanna. Tarètanna. Tarètanna apa? Mon imam parappa'na apolong bân imam Jawa Tengah, makè ma'mumma kodhu dhâddhi orèng Jawa Tengah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngamin. Dâ' iyâ. Nyaman pas ghibâ entar ka lampu mera, Mang, lè. Begadang jangan begadang. Nyambi omplong nè'-kènè', bâdâ sè nebbhuwi nè budi. Oh, sakejjhâ' ollè pèssè jârèya, Bang. Mangkana kalau bermakmum kepada orang yang fasohah, tartilnya baik, benar, menurut pendapat Imam Hafiz ghânèka toro'. Mon panjhennengngan ampon atoro' pendapat Imam Hafiz, insyaallah bacaan Al-Qur'annya menjadi bacaan Al-Qur'an yang murattal, yang tartil, yang ukurannya tepat, insyaallah bânnya'an ètarèmana sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ paya. Tobhân malem pangajiân paya. Cè' payana. Ghi, alhamdulillah, parappa'na ghârus. Parappa'na? Parappa'na ghârus. Mon ta' tapojhur nyarè to'-petto' malarat, yu. Malarat. Arapa tadâ' rèng matè polana? Malarat, alhamdulillah, ngollè barokana maulid. Para tarètan sè samè molja, dhâddhi enga' ghânèka, ini tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamapan solatta, pateppa' solatta, karena solat ini nanti yang akan ditanya pertama kali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ba'dal qiyamah, samarèna arè kiamat. Allah tidak akan bertanya rumah megahnya, Allah tidak akan bertanya mobil mewahnya, Allah ta' bhâkal atanya binè sè raddhin, Allah ta' bhâkal atanya lakè sè raddhin, bân Allah Ta'ala panèka ta' atanya dâ' ka orèng sè bânnya' dhunnyana, tapi Allah akan memeriksa solat, solat, solatta. Bilâ solatta bhâghus, kabbhi ètarèma bhâghus. Solatnya baik, hajinya baik. Solatta bhâghus, umrona bhâghus. Solatta bhâghus, sodakona ètarèma bhâghus. Solatta bhâghus, powasana ètarèma bhâghus. Solatta bhâghus, tahajjudda ètarèma bhâghus. Mangkana solat pateppa'. Mon asolat jhâ' apolong bân dâpor. Ta' ol. Mangkana aghâbây pabhâjângan neng è dâpor rowa sala. Arapa ma' sala? Karna neng è dâpor apolong bân koronganna nasè'. Apolong bân koronganna nasè'. Marè aghuring ko' cakalan pas abhâjâng dhuhur. Korong abâk ta' patè rapet, abhâjâng biyân Allahu Akbar. Miyong, miyong, adâ' ta' oso' jâbân la. Ta' oso', miyong, klothak, klothak. Dâ' remma rèng ko' parappa'na abhâjâng, can sè abhâjâng. La, maca sorat Ikhlas pas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Abhâjâng sambi ngaghâ ko. Ta' Ta'assa mangkana abhâjâng panèka di tempat yang baik, paling tidak berjemaah. Mon sè semma' bân masjid, ayo pacakang abhâjâng ka masjid. Mon semma' bân musholla, ayo abhâjâng neng musholla berjemaah bersama abhâreng bân imam. Terakhir, mon ta' terakhirraghi rèya, mon ta' èrèm, kaulâ kellar, mèk 2 jam kellar kaulâ, yu. Napa ghi? Terakhir, dhâbuna Habib Kres ghellâ'. Udghimatil kaf ilal ghin li istighallul mahalli. Mowang kaf, ya, mowang qaf, èghântè kaf karena rèpotta kennèng. Engko' dhibi' sè ta' bisa ngoca' Habib, wah, malarat, rè. Quraisy malarat. Dhâddhi ghâgghâr kakerrès, bânnè-bânnè kèng pelecehan rèya. Dhâddhi mowang kaf karena adhâmmangaghi, adhâmmangaghi apa? Adhâmmangaghi kalam. Rèpotta kennengngan. Terakhir, para rabu, dhâbuna Habib Quraisy ghellâ', "Cintai kiai, cintai ulama, karena ini jalan cinta pada Rasulullah. Jangan sampai benci kiai, jangan sampai benci ulama, jangan sampai benci lora-lora, ustad-ustad, karena itu sama dengan benci kepada Rasulullah." Rasulullah, mara nyaot, ghi. Binè'an lesso la, yâ. Lessowan ko' ghi. Lessowan ko' ghi, dhingngaghi rè penting. Mon katondhu, marèna ko' tèngghi tang sowara rè. Engko' bisa santai, bisa landai, bisa tèngghi. Mon bâdâ orèng ngajhi ka engko' bâk ta' patè mana, èpatèngghi bi' ko' volumena rè. Èpolaghi sothok dâ' èro, sothok ongghu bi' ko' marèna. Para rabu, cintai ulama, cintai kiai, pasemma' ka ulama, pasemma' ka kiai. Kenapa? Karena ini adalah jalan cinta kepada Rasulullah. Setiap perbedaan. Perbedaan, ya. Kiai dan pejabat pemerintah anèka lebbi molja kamma? Jhâ' ko'-tako' sè ajâwâbhâ. Kiai bân pejabat pemerintah lebbi molja sèra? Mulai dari kepala desa, Pak Camat, Bupati, Gubernur, anggota dewan, sè dâ' karèna apa, ro? Yâ. DPR, tao ka DPR panjhângnga bân? Tao? Apa? Salah. Ya, Dewan Perampok Rakyat, can. Hei, mon engko' ngartè'èn, Dewan Perwakilan Ruwet. Kenapa ruwet? Maruwet maposang rakyat rajâ otang gara-gara, rakyat korang ngakan gara-gara, rakyat lako tokar sè lakè' bân sè binè' gara-gara. Jhâ' ko'-tako', jhât iyâ. Pajhât, pajhât iyâ sè èkakan pèssèna ra'yat. Lo, para tarètan, bedanya di mana? Kalau kiai, kalau ustad, kalau ulama, anèka pangkatta è dhunnya kantos ka akhèrat, tapi kalau pejabat pemerintah, palèng bhunten 5 taon mon bhender. Mon ta' bhender, la 2 taon èpatoron, Pak. Èpatoron. Engko' polana ri'-bâri'ân ngater kanca ka salah satu kepala desa, tapi bukan kepala desa Dukuh Mencek, bânnè. Mon Dukuh Mencek mapan, mapan. Karo ghuna seragam enga' rèya. Engko' ta' èji'-aji'i, engko' ta' èmat-hormatèn, peggel ta' karo ko'. Iya, kenapa? Karena ini kebutuhan rakyat. Mestinya dikawal yang benar sampai selesai acaranya rakyat. Enjâ' mon rèya èpaposang soro desa, soro desa, soro desa. Loh, pangkatnya hanya 5 tahun. Pangkatta pèra' 5 taon. Mon pojhur salamet ta' èpatoron bân rakyat sampè' 5 taon, mon pojhur ghânèka tetep dipercaya dan disegani oleh masyarakatnya dan rakyatnya, tapè kalamon ta' cocok ka masyarakatta, ta' bhender menjadi pemimpin, ghân 5 taon èpatoron, insyaallah bân sampèyan èsantet. Èsantet. Ko' ghellâ' èpaènga' bân kaka' ajhâr, "Sènga', Lè', jhâ' ngocol Sidina Umar, aja." Ko' parpanènga' rè, parpanènga' sè parpanè pongsa. Makanya bagaimana? Hargai kiai, hargai ulama, hargai ustad, karena ini adalah orèng-orèng sè berjuang di jalannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika ada, saporana, jika ada pemimpin yang mana saja menyakiti kiai, menyakiti ustad, menyakiti ulama, congo', apa yang akan terjadi? Apa yang akan terjadi? Congo'. Bâ'na tao ghi' buru bis sè aghâlundhu', tao? È dimma ro? È dimma ro? Hei, è dimma rowa? Bro, ma' Probolinggo, kè. È Bromo. Tandhâ-tandhâ tatola dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri mana tatolana Allah Ta'ala? Yuh, zaman Covid dulu. Zamanna Covid lambâ', kiyaè maso' ka rumah sakit, suntik, matè ghu-lagghu, Pak. Yâ, bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Orèng ras-bâras, sehat, lem-malem èpamaso' ka rumah sakit, ghu-lagghu matè. Kalau ada istilah kesengajaan untuk membunuh orang, itulah bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang akan terjadi di Bromo? Sadhâjâ, sapa, ro? Sapa, ro, sè matè, ro? Ma' tako' sè ajâwâb. Bânnè bânnya', Cong. Sapa, Cong? Petugas apa? Petugas rumah sakit. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' tarèma. Makanya kalau kiai dizalimi, rakyat kecil dizalimi, maka Allah bhâkal ta' tarèma. Ya, ayo, ko' bân-bân pasegghut anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbanyak memohon kepada Allah jika ada orang zalim. Ma'lè Allah turun tangan untuk mengatasi orang-orang yang zalim rèya. Ko' ghellâ' lè paènga' bân kaka' ghellâ' sè nga' lè, jhâ' ngocol Sayyidina Umar lè. Ya, parappa'na ko' enga' nga' rèya, ya. Kenapa? Karena saya sering disakiti, saya sering tidak dihormati, saya sering tidak dihargai. Engko' ta' terro èhormat, engko' ta' terro èhargai, tapi cara kita sebagai manusia, irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Nèserra bâ'na dâ' ka orèng sè bâdâ neng è bhumè, yarhamukum man fis sama, bhâkal nèser orèng-orèng sè bâdâ neng è langngè'. Paham? Paham? Sènga', ya, jhâ' mentang-mentang sè polana dhâddhi orèng pangkat, jhâ' mentang-mentang sè polana dhâddhi kiyaè, jhâ' mentang-mentang sè polana dhâddhi ustad, ka orèng kènè', ka orèng budhu, pas ngènyè' nèka ta' ollè. Dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto bisaos sè bisa èpadâpa' atas kacangkolangan, kahilafan, anyo'ona maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.